Dan kami membawanya, yakni Nabi Nuh bersama dengan umatnya, ala dzati alwahin wa dusur. Dzati alwah, perahu yang dibuat daripada papan. Dusur diartikan paku atau tali yang mengikat, yang menghubungkan antara papan dengan papan yang lain. Karena bagian perahu itu papannya kena rapat. Nah, untuk merapat dan itu diikat atau dengan paku. Dzati alwahin wa dusur. Tajri bi a'yunina jazaa'an liman kana kufir. Perahu itu bergerak, berjalan bi a'yunina, di bawah pengawasan kami. Jazaa'an liman kana kufir. Datangnya banjir yang dahsyat itu adalah sebagai balasan kepada orang-orang yang kufur. Dan kami tinggalkan kesan-kesan peninggalan setelah berlakunya banjir itu. Ada beberapa peninggalan, yaitu bahtera Nabi Nuh, ayatan, sebagai tanda. Fahal min muddakir, adakah yang ingin mengambil ibrah? Fakaifa kana adzabi wa nuzur. Demikianlah azab aku kepada mereka yang ingkar dan ke atas mereka yang enggan untuk menerima peringatan-peringatan. Dan kami mudahkan Al-Quran untuk disebut, dibaca, dihayati. Adakah di antara kamu yang mengambil ibrah? Azab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada umat-umat yang terdahulu bermacam-macam. Ada azab yang turun daripada langit. Yang turun daripada langit pun juga ada bermacam-macam, tidak sama. Ada yang hujan batu. Ada berupa teriakan yang dahsyat, boleh mematikan. Ada berupa hujan yang kita bahas dalam ayat ini, dalam surat Al-Qamar, yaitu air yang turun begitu lebat dan deras, menenggelamkan seluruh manusia, bahkan semua yang ada di atas muka bumi, di atas daratan, digenangi oleh air. Wa fajjarnal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Yani hujan lebat daripada atas. Setiap kawasan yang ada di bumi itu mengeluarkan air sehingga bumi ini basah. Bertemu antara hujan yang turun dan hujan yang naik atau air yang naik. Jadi bertemu, ada masing-masing diberi kadar tertentu, berapa banyak turun daripada atas dan berapa banyak yang keluar daripada bumi. Ala amrin qad qudir, pada keadaan yang ditentukan. Sehingga dalam hal ini tentera Allah Subhanahu wa taala juga berupa air yang patuh dan taat, mengikut kadar yang ditentukan, sehingga air yang turun daripada langit tidak melebihi daripada batasan yang Allah sudah tentukan. Air yang muncul daripada bumi pun juga dengan kadar dan batasan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidaklah satu tetes air daripada langit itu melebihi daripada apa yang ditentukan. Demikian juga tak sedikit pun daripada bumi melebihi daripada kadar yang ditentukan. Menunjukkan tentera Allah Subhanahu wa taala beraneka ragam. Di antaranya adalah hujan yang lebat. Sehingga digambarkan dalam ayat ini, fa fatahna abwabas sama', kami buka pintu-pintu langit. Ini hujan kan turunnya daripada awan. Tapi dalam hal ini Allah menyebutkan pintu-pintu langit. Dalam bahasa Arab, bila disebutkan sama, langit, itu segala apa yang ada di atas kita, itu dikatakan langit, termasuk awan. Oleh hal dikatakan wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan, kami turunkan daripada langit air yang membawa berkat, yaitu air hujan. Disebutkan langit, yang dimaksudkan adalah awan. Apa sebab awan dikatakan langit? Disebabkan ia berada di atas kita. Bumbung ini boleh dikatakan sebagai langit karena berada di atas kita. Cuma menariknya pada ayat ini, kalau yang dimaksudkan dengan langit itu adalah awan, tapi dalam hal ini Allah menyebutkan kami buka pintu-pintu langit. Yang ada pintu langit, awan tak ada pintu.
Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan bahwasanya hujan yang turun itu awan masih itu tak ada. Jadi gambaran pintu-pintu itu lebatnya yang luar biasa. Jadi tak sempat orang nak prepare, nak pergi naik ke tempat yang selamat. Jadi pada atas luar biasa dan daripada bawah pun juga. Dalam sekelip mata itu dunia dipenuhi dengan air yang cukup dahsyat sehingga tak ada kesempatan bagi umat Nabi Nuh untuk melarikan atau menyelamatkan diri. Dahsyatnya air itu, yang hanya selamat adalah mereka berada dalam bahtera Nabi Nuh. Bahtera itu dibuat daripada papan dan juga kayu sebagaimana saya jelaskan semalam. Berhadapan dengan badai yang begitu dahsyat, maka diperlukan satu persiapan yang luar biasa. Perahunya itu mesti yang boleh melawan badai. Kalau pakai perahu layar macam itu dengan badai yang begitu dahsyat, kalau boleh dengan perahu-perahunya sekali boleh tumbang, tetapi tajri bi ayunina. Ini perahu walaupun simpel, walaupun daripada papan dan kayu dan paku atau tali, tajri bi ayunina, dia berjalan di bawah kawalan saya, penjagaan saya. Oleh sebab yang demikian, ketika menaiki bahtera, maka subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wa qala irkabu fiha bismillah majraha mursaha inna rabbi laghafurun rahim. Setiap kali kita menaiki kendaraan, maka mengingati bagaimana Nabi Nuh yang juga menaiki kendaraan, dan selamatnya Nabi Nuh disebabkan oleh karena pengawasan dari Allah, penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang dibaca, wa qala irkabu fiha bismillah majraha mursaha. Majraha mursaha dalam bergerak dan ketika berlabuh, sehingga perjalanan itu kita bergerak dijaga, ketika berlabuh pun juga dijaga. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oleh anda jangan lepas setiap kali kita naik kendaraan, kita naik motor ke, naik kereta ke, baca doa ini, subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrinin, untuk mendapatkan as-salamah seperti diselamatkannya Nabi Nuh alaihi salam. Tajri bi ayunina jazaa'an liman kana kufir wa laqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. Dan kami tinggalkan bahtera Nabi Nuh sebagai tanda untuk diambil ibrah. Adakah di antara kamu ada yang mahu mengambil ibrah? Allah Subhanahu wa taala menjadikan apa yang berlaku pada zaman-zaman terdahulu daripada umat-umat yang terdahulu, baik yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Qur'an atau yang tak dikisahkan. Wa qurunan baina dzalika, dan kurun-kurun di antara para anbiya yang dikisahkan oleh Allah dalam Quran, terdapat ramai lagi umat yang hidup di kurun-kurun yang terdahulu yang tak dicerita oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tidak dapat membatasi umat yang terdahulu itu hanya yang ada pada para anbiya yang disebutkan oleh Allah dalam Quran. Yang diceritakan oleh Allah dalam Quran adalah sebahagian daripada peristiwa zaman yang berlaku dahulu. Ada peristiwa-peristiwa di zaman terdahulu yang tidak ditentukan, tidak dipastikan bila berlaku, apa yang berlaku, sebab tadi dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, yang ianya juga pernah wujud terlebih dahulu untuk memberitahukan kepada kita, ramai sangat umat sebelum kita. Bukan hanya umat 25 Nabi yang kita beriman kepada mereka, tapi ramai lagi umat-umat yang tadi dikisahkan dalam Al-Quran, namun nasib yang berlaku kepada mereka sama dengan apa yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran, untuk memberitahukan bahwasanya sunnatullah, ketetapan yang Allah tentukan kepada umat yang beriman akan diberi manfaat dan nikmat, yang kufur akan diberikan hukuman dan adab. Walaqad taraknaha ayatan. Perahu yang dinaiki oleh bahtera oleh Nabi Nuh, bahtera yang dinaiki oleh Nabi Nuh itu berlabuh di gunung namanya Gunung Judi di Mosul, dekat kawasan Irak. Berlabuh di situ. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya sama'u aqli'i, hai langit berhentilah kamu turun. Itu hujan itu tak berhenti cukup lama. Ada mengatakan sampai lebih daripada 100 hari hujan turun. Dengan begitu dahsyatnya.
Maka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya sama wa aqli, hujan yang turun daripada langit berhentilah kamu. Wahai air yang keluar daripada bumi, berhentilah kamu. Masing-masing berhenti. Memerlukan masa cukup lama juga untuk surutnya air itu, untuk boleh itu bahtera berlabuh dan orang-orang yang ada di atas bahtera boleh turun. Kalau tidak, maka akan kekal berada di dalam bahtera. Maka berlabuh di gunung namanya Gunung Judi dekat Mosul, dekat Irak. Disitulah bahtera itu kekal berada di situ, disaksikan oleh setiap umat setelah zaman Nabi Nuh yang lalu kawasan tersebut, sampailah di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara mereka yang hidup di zaman Rasulullah dari kalangan umat Nabi yang melihat bahtera Nabi Nuh di gunung tersebut, yang setelah itu perahu itu katanya terkena dengan hancur disebabkan cuaca dan lain sebagainya, sehingga kayu itu jadi hancur. Lamanya itu bahtera berada di tempat tersebut sampailah zaman baginda Rasulullah, entah berapa ribu tahun itu bahtera Nabi Nuh berada di situ. Untuk apa? Kal ayatan, sebagai tanda untuk mengambil ibrah.